Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, aziya 5 tarík Me 2024, roibaror hóbor. ARC News. Hóboror surhí. Arkanor zobinor Rohingyar perecani duk, kemor Rohingyar hálot. Hóboror tofsil. Ehónor thaimor mazé social midiyar mazé hóbor wagera uri aiyédde eriyar mozin báfito saádde óile fura koume hóbor ókkol buzíte ehónor thaimot becá-becí tokolifot óizargói bóli kemottún hoóiyoré aiyédde yó asé. Ítalla bóli ARC r zimmadari loiyóre Arkanor situation kissú hóbor loiyóre aziyar hóboror mazé onorár muúntun hoó zaibou incállah. Ehónor hálhali zodi Arkanor hóbor saáito saádde óile, Arkanor hóbor bicí muckilot foóñiccé. Arkanor zobinor uore ehónor thaimor mazé dui lombor genocide Rohingyar uore soli aiyédde yó asé. Arkanor zobinor uore ehónor thaimor mazé militari hókumotor torofóttun intanetor lain ókkol haçi diyonor zoriya ekzonor hóbor ekzonottún faite becá-becí tokolifor sámna gorá foredde yó asé. Arkanot asé dé Bútidong cóoror mazé ehónor thaimor mazé taáir ukkar maincór hóbor naáir ukkar maincé nofar, leér ukkar maincór hóbor konnáir ukkar maincé nofar, te Brogangor hóbor endilla oinno farar maincé nofafán óiye dé thaimor mazé militari hókumotor torofóttun endilla intanetor lain haçi diyonor zoriya ehónor thaimor mazé Rohingya ókkolottún becá-becí musibotor sámna gorá foredde bóli yóre yó hoiyé. Arkanor zobinor uore ehónor thaimor mazé Arkan Army AA r torofóttun becá-becí Rohingyar uore yó zulum wagera gorí aiyédde ennálla bóli Rohingya ókkolottún becá-becí sinta perecanir sáte táka foredde yó asé. Arkanor hálhali ótore saáito saádde óile Arkanor zobinor hálot ehónor thaimor mazé 2017-or hálot zendilla óil, yáttun dhabol hóraf óigiyoi bóli yóre yó Arkanor Bútidong cóorottún Rohingyar hórkoti goiyé ARC r mazé riport zanaiyé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Arkanor zobinor mazé Arkan Army AA r torofóttun hoto dhilla zulum ókkol gorí aiyédde óhuli Bútidong cóoror atehacé asé dé endilla Rohingyar fara, Kuaindong, Rohingya Dong, Dabruicong, Serakuni, Monnafara, endilla oinno fara ókkolor mazé yó Rohingyar goru, sóol, endilla kimoti sisbis ókkolore AA r torofóttun zaiyóre adama gorí liyaner bóli yóre yó hoiyé. Arkanor hálhaliyot ehónor thaimor mazé Rohingyalla bóli becá-becí hóraf lastat foóñiccé goi bóli yóre yó hoiyé. Arkanor zobinor uore duwá koum cúndor gorí táki faribálla bóli yóre dec duniyait asé dé zimmadar ókkolor torofóttun kucíc gorí ailé yó kissú naforoti Mog ókkolor torofóttun miliyóre AA loiyóre sáat gorí baade ehón Rohingyare dui lombor genocide gorá cúru goijjé dé yó asé. 2017-or mazé militari loiyóre ódode Mog bagi Mog ókkol loiyóre milizuli Rohingya hoóde koum íbare hótom goríbar niyote genocide foijjonto gorí baade 10 lak foijjonto Rohingya ókkolore Bangladecót durai di félai olfo kissú Arkanor mazé baki asé dé ítarare 2018 lóti ar mottó yó AA r torofóttun zulum genocide ókkol gorá cúru goijjé dé yó asé. AA r hotá hoiyé zimmadar Thu Min Aing or torofóttun din bodin Rohingya estemali razzo íbare Bengili hoiyóre matai aiyédde yó asé. Burukot asé dé Rohingyar zimmadar U Thu Ging or torofóttun 4 tarík Me 2024-or hálotor mazé hotábattá soillé dé íbar mazé hoibálla saiyé dé ki hoilé, ehónor thaimor mazé Arkanor hálhaliyot becá muckilot foóñiccé goi. Militari hókumotor torofóttun Rohingyare zulum gorér, AA r torofóttun Rohingyare zulum gorí aiyédde ére lastik Rohingya hoóde koum íba farar tole moric boni giyói bóli yóre yó hoiyé. Arkanor hálhaliyot ehónor thaimor mazé cántir torof loiyóre gorá foittó dé thaimor mazé koum dunúwar bútore fosad ókkol ói aizar goi dé ítalla bóli yóre añára dec duniyar mazé din bodin uzor di zailé yó honókkan cántir torof loi ói nuaiyédde enánor babot yó U Thu Ging ottu hoiyé dé yó asé. Arkanor zobinor hálhaliyot ehónor thaimor mazé din bodin ocánti loi aiyédde éçe bútore ek lombor AA r torofóttun Rohingya ókkolore becá-becí zulum gorí aiyér, dui lombor mazé militari hókumotor torofóttun Rohingyar fara fara zaiyóre militari hamot gola foribó hoiyóre becá-becí Rohingya ókkolore ziyata ziyata dóri dóriyóre training diya forer hoilé yó becá-becí Rohingya ókkolore ligiyé dé yó asé. Miba cóor, Aikkaf cóor, endilla oinno cóor ókkolóttuno 500 or uore Rohingya ókkolore military hamot golaiyé. Butidong, Radirong, Moudu, endilla oinno cóor ókkolottuno 500 or uore Rohingya ókkolore military hamot golai ehónor thaimor mazé házaror uore Rohingya ókkolore military hókumotor torofóttun military hamot golaiyóre training diya bad diyó asé. Ek ruwatottún bábito sailé Rohingya óde koum íbare 7 din foijjonto training di bade hátiyar diyóre larái goríbolla lamai dedde yíanor hóbor ókkol din bodin neli aiyé diyó asé. Arkanor zobinor hál háliyó din bodin ocánti ói aiyé dé éçe bútore Rohingya óde koum íbare military hókumotor torofóttuno beca beci ocánti diya aiyé dé ennanoreyó sáf gorí Arkanottún hóbor dedde mozin zana zar diyó asé. Arkan Army AA torofóttun Rohingyar fara fara zai etorilla ocánti diya aiyé dé aiyér, endilla goto haliyar thaimor mazéyó beca beci Rohingya ókkolore AA torofóttun dóijje dé éçe bútottun 30 zon foijjonto Rohingya dóri felaiyé dé éçe 20 zon foijjonto Rohingya dáiye roiddó, endilla 10 zon foijjonto Rohingyare AA torofóttun gari boriyóre lekiyói dé ennanoré Mondu cóorottún hoóiye diyó asé. Arkanor ehónor thaimor mazé AA torofóttun beca beci himmot kuwalaiyóre Arkanor Rohingyare beca beci zulum gorí aiyé dé ennanoré sáf gorí Arkanor bútottun hoóiyoré aiyé diyó asé. Endilla Mondu cóoror mazé asé dé Hawabilor thaná cúkko dé ennanoreyó AA torofóttun tíng gorí felaiyé hoiyóre hóbor ókkol Mogor midiyattún lekiyóre beca beci aiyé diyó asé. Ehónor thaimor mazé Rohingya ókkolore AA torofóttun dóri lizar goi dé kiyólla hoilé, udákottún military hókumotottún Rohingya military maille, edákottún endilla AA ttún Rohingyare ódode hátiyar dórai dhál hísabe estemal goríbolla buli, duní dhayottún Rohingya moribólla buliyóre kucíc gorédde ennanoré sáf gorí buzá zar buli kemor Rohingyar hórkoti goiyé ARC mazé riport zanaiyé diyó asé. Ehónor thaimor mazé Arkan Army AA torofóttun Mondu cóor óde ennanoré sáf gorí tíng gorí félai faijjé buli hoiyóreyó DMG, Narinjara, endilla Western Newsottún hóbor ókkol lekiyóre aiyé diyó asé. Butidong cóor óde ennanoreyó AA torofóttun hámla gorédde éçe bútore kissú thaimor bútore kobza gorí faribó hoiyóreyó midiya ókkolottún beca beci lekiyóre aiyé diyó asé. Arkanor zobinor mazé olfo kissú Rohingya baki asé dé ítarare AA torofóttun beca beci zulum wagera gorí aiyé dé ibár mazé Rohingya koum ókkol ehónor thaimor mazé sára loibolla zaga nái fán óiye buliyóreyó hoiyé. Endilla kissú Rohingya ókkol ocántir sáte oinno zagar mazé lukaiyóre tákito saileyó beca beci Rohingyattún dhoror sámna gorá forer buliyóreyó Arkanor bútottún ARC mazé riport zanaiyé diyó asé. Endilla Arkanor Butidong cóoror mazé asé dé Gunafara hóde ennanor mazé asé dé Rohingya musolman ókkol áñça uçá goré dé endilla ful uggwar mazéyó Eprilor 25 tarík házinar thaimor mazé AA torofóttun main bum ókkol maijjé dé íbat ful íba báñgiyóre lustan óigiyoi goi buliyóreyó Butidong cóorottún hoóiye diyó asé. Endilla Rohingya ókkol beca beci áñça uçá goré dé endilla ful wagera foijjonto AA torofóttun báñgiyóre lustan gorí féladde íbar mazé ehónor thaimor mazé AA torofóttun Rohingyar uore beca zulum gorí aiyé dé ennanoré dahá zar buliyóreyó hoiyé. Epril macor bútore endilla Butidong cóorot asé dé rekua ókkolor mazé Mogor gór, Rohingyar gór, Hindur gór 5000 or uore Mog bagir torofóttuno furat de félaiyé dé buliyóreyó Arkanor bútottuno hoóiyoré aiyé diyó asé. Arkanor zobinor ehónor thaimor mazé faní rasta, kulor rasta ókkolor uore AA torofóttuno beca ocánti diya aiyé dé íbar mazé Rohingya ókkolottún ehónor thaimor mazé Tombazaror manúic, Punubrangor manúic, Noyafarar manúic, Dhabbusangor manúic, endilla oinno farar manúic ókkol Butidong cóorot aite beca beci tokolif óiye buliyóreyó Arkanor bútottún hoóddiyo asé. Endilla Arkanor zobinor hál haliyotor babote ehónor thaimor mazé Rohingya ókkolottún beca perecani gorá foredde éçe bútore Rohingya ókkol hána fina loiyóreyó beca beci tokolifot foóñsai buliyóreyó hoiyé. Endilla Butidong cóoror mazé asé dé Rohingyar fara wagerar bútore zenan Soufarang buli hoó, ennanor mazé AA torofóttun góliyóre Rohingyar goru, sóol, endilla januar, sirbis ókkol lutfat gorí leigiyé goi buliyóreyó hoiyé. Endilla Rohingyar fara fara AA torofóttun góli baade Rohingyar sirbis ókkol AA torofóttun lutfat gorí lizar goi dé íbar mazé ehónor thaimor mazé Rohingya ókkol háite loite solafera goitté beca beci tokolifot bazi giyé goi buliyóreyó hoiyé. Endilla military hókumotor torofóttun intanetor lain dito buli dec duniyar mazé Rohingyar hóborgán beca beci uçí aái zaito buliyóreyó hoiyé. Ehónor thaimor mazé Rohingyar hóbor no fa fán goríyoré duní dhaiyé Rohingyar uore zulum o jinosaid gorí aiyé dé de ibár mazé Rohingyar hóbor no faibólla ennán kucíc gorédde dahá zar buliyóre yó kemor Rohingya uggúaye hoóiye de yó asé. Arkanor hál haliyotor babote ei torfóttun ze cis bíggin loi lutfat gorí aiyér, éndin becéca Bangladecór ékule liyanér buliyóre yó kessú hóborottun lekíyore aiyér de yó asé. Ar Dhakar torfóttun Arkanor Bútidong cóoror mazé asé de Aliyong hoóde ennánor mazé yó Rohingyar hátiyari dhai uggúa loiyóre AA loiyóre zobordós maramari óiye de ibár mazé becá-becí AA ókkol hóñri giyé hoóde endilla hóbor ókkol neli aiyér de yó asé. Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA hoóde dhai ibár loiyóre becá-becí ehónor thaimor mazé AA loiyóre larái ókkol gorí aiyér buliyóre yó hóbor ókkol lekíyore aiyér de yó asé. Yián óiye de Arkan State Report. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee kemot asé de Rohingyar hórkotor zimmadar uggúar torfóttun ARC mazé hoiyé de hotá mozin onorár montún aros gorómot de. Hotágan kiyó hoilé dec duniyait asé de Rohingyar activist leader ókkolóre ekkán aros gorí aiccé de kiyó hoilé zoldi tú zoldi Arkanor Rohingyare basai lo, kiyólla hoilé ehónor thaimor mazé Arkanor hál haliyot becá-becí ocántit foóñiccé goi, honó hóbor no faidde thaimor mazé, ehónor thaimor mazé Rohingya ókkolottún perecanir sámna gorá foredde ítalla buliyóre zoldi tú zoldi dec duniyait asé de Rohingyar activist ókkolóre Rohingyare basai loibolla buliyóre dec duniyar montún hotá ókkolóre hoói zaibolla buliyóre yó kemor Rohingyar hórkoti uggúar torfóttun hoóiyore aiyér de yó asé. Endilla Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee kemottún ó kessú Rohingya ókkolóre lalsí diyóre Arkanor mazé zaibolla buliyóre yó kemor mazé borazuri gorí aiyér buliyóre yó kemottún hoóiyore aiyér de yó asé. Yián óiye de kem report. ARC News ore saiyó de e hotálla buli becá-becí cúkuriya. Arkanor sóiyi hóbor, tottaza hóbor ókkol, bálayi hóbor ókkol onoráttu zodi saitó mone hoón de óile ARC Rohingyar hóborore sóiyi gorí subscribe goró, onorá hóbor ókkolóre becá-becí share gorí do. Incáallah añára onorár montún sóiyi hóbor ókkol lamai aníyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.